Baru, Solyu Intense Stay Lip Stain. Warna intens, tahan hingga 12 jam. Beli sekarang. Terima kasih. Jawab. Sama-sama. Oke, balik lagi kok. Tis, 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 tis. Mbak Yuni. Waduh, Mbak Surti ki udah siap apa belum toh? Gado-gadonya. Lah iya. Bentar lagi, Mbak. Mau nungguin. Piye ya? Ya wis lah Mbak Surti, kalau gitu nanti saya tak balik lagi. Oh, nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ininya makan dulu biar kagak lemes. Kasih ya, Din. Din, lu jangan diem aja, Din. Hah? Pijitinnya. Oh. Yoi, Iya. udah belum? Belum, Be. Ya elah, jahe madu sama itu doang, kok lama amat sih? Sabar, Be. Air panasnya belum mateng. Ya udah buruan. Masukin. Alhamdulillah. Yarhamukallah. Jadi kemullah. Es. Din, lu kagak usah khawatir berlebihan. Khawatir apanya? Enyak kagak sakit kemarin. Enyak cuma kebanyakan pikiran. Mikirin apanya? Mikirin apa? Coba lu pikirin. Enyak mikirin apa? Mikirin Udin ya, Nya? Iyalah. Mikirin siapa lagi? Nyak jadi bingung sama lu, Din. Kenapa, Nya? Jodoh kagak dapet-dapet. Kerjaan juga kagak dapet-dapet. Bagaimana sih lu? Aduh, aduh, pelan-pelan dong. Maaf, Nya. Kagak sengaja. Halo Mbak Yuni. Iya Mbak Surti. Mbak, gado-gadonya udah beres. Oh, Mau dibungkusin aja apa makan di sini? anu Mbak. Aduh perut saya mules ya Mbak. Jadi minta maaf Mbak, gado-gadonya nggak jadi yo Mbak. Oh alah, mules toh. Iya Mbak, anu ini aja saya di rumah loh Mbak, nggak kemana-mana. Ya udah deh, nggak apa-apa. Iya Mbak, maaf ya Mbak Surti. Nggih, nggak apa-apa. Ya, batal. Ntar lu jangan lupa ke pangkalan. Pangkalan ojek. Lah iyalah, masa pangkalan tukang sayur? Emang Nya mau kemana? Siapa yang kemana? Nya kagak kemana-mana, Din. Terus ngapain Udin disuruh ke pangkalan ojek? Din, Din. Ya minta maaf lah. Oh, Emangnya lu kagak ngerasa bersalah? Udah ngancem-ngancem si Purnomo begitu. Lu kudu minta maaf, Din. Iya, Nya. Lu kagak lihat si Pur ampe pucet gitu. Kagaknya. Dia kan hitam. Kasih ya Bang Ojak. Iya, sama-sama. Ya, Sun. Kenapa sih lo? Lo masih marah sama gua? Kan gua udah bilang, yang mau antar jemput Budi lagi bukan gua, tapi Ratna sama Budinya. Iya, Jack. Gue tahu, gue ngerti. Ya kalau tahu sama ngerti kenapa masih begitu? Gak apa-apa, gue pengen aja. Selamat datang di tempat pencucian motor kami. Cimpo dan Sapri siap mencuci. Ulu-ulu apa yang mau dicuci Bang Sapri? Maaf Bapak Odi, Sapri terkejut lalu berbicara spontan. Ulu-ulu nggak apa-apa Bang Sapri. Pak Odi dari manakah? Ulu-ulu Bang Sapri mau tahu aja. Bang Sapri mau kemana? Pak Odi mau tahu saja. Maaf, Sapri sudah berbicara tidak sopan terhadap Bapak Odi. Habis, Sapri kelepasan. Nggak apa-apa. Mari Bang Sapri. Baiklah. Hati-hati di jalan. Terima kasih. Bapak Odi bersih, senang di hati. Kan gue udah bilang, kalau lo mau ngedeketin Sarah, langsung aja lo deketin, nggak usah pakai basa-basi jemput Budi. Terus gue mesti ngapain, Jack? Gue mati gaya. Ya langsung aja samperin, tanya deh, Sarah mau diantar kemana? Mau pergi kemana? Paling dia cuma jawab, ih, nggak gitu. Biar kedes, lo, Jack. Sampai. Cie, cie, dari jauh kelihatannya mesra bener. Pegangan tangan atuh. Berisik. Pegangan tangan. Masya Allah, dak, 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 dak. Pur, Ini tolongin berat. Bodoh, Jak, biarin. Masya Allah, Jak. Pur, beneran ini mah, nggak bohong. Astagfirullahaladzim, Masya Allah. Ulu, ulu, babe mau kemana? Mau ke rumah kontrakan gua. Lu mau kemana nih? Mau ke rumah babe. Ngapain? Ulu, ulu nyari babe atuh. Ngapain lu ke rumah gua nyari gua? Pan gua nyari mari. Lu nyari ke rumah. Kan saya baru tahunya sekarang kalau babe lagi nggak ada di rumah tuh. Iya. Ya udah ikut gua aja yuk. Kemana? Alah, udah kagak usah banyak nanya. Ayo. Mana be? Be, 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 be. Nubruk tuh be. Ah. Be. Pur. Jak, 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 Jak. Ada apaan? Diam, Din, Pur. diam. Din. Eh, ada apaan sih? Sabar atuh bang. Din, Kagak usah ikut campur. Maafin gua yang kemarin ya. Terima kasih. jawab. Sama-sama. Oke, balik lagi, Pur. Tis, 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 tis. Ya, dia pernah paling banter ngojek sampai puncak. Masya Allah. Iya, puncak. Puncak Bandung, Min. Puncak itu Bogor, Pak Ji. Iya, Bogor ya. Dibayar berapa? Berapa ya? 180.000 apa ya kalau nggak salah. Terus dikasih 250.000. Masya Allah. Iya. Kalau lu narik paling jauh kemana, John? Ke Tegal. Iya, ngojek. Balik kampung dong. Iya. John, gua nanya ngojek. Aku sih nggak mau ngambil jauh-jauh, Pak Ji. Capek. Lu mah.